Мин эйиэхэ массыына биэрэбин диэтэ. Уай диэтим уонна күлүс туттарбыта. Массыынаҕын уларыт диэн мин эйиэхэ күлүс туттарабын диэн баран күлүс туттарда. Уа долгуйаалым хайа бэһэр сүүс туктаабытым дии көрдөспүтүм дии. Үтүө күнүнэн мин атым Кыайаанда Күөрэгэй уонна Охтоохтору кытта билсиһии рубриканы салҕыыбыт. Бүгүн биһиэхэ Сарыал Кэрэчээнэ ыалдьытты кэллэ. Кини бүгүн бэйэтин туһунан кэпсиэҕэ уонна бэйэтин билсиһиннэриэҕэ. Үтүө күнүнэн Сарыал Кэрэчээнэ диэммин. Амма Абаҕатыттан сылдьабын. Икки ааспар диэри Чурапчы Чаппарытыгар олорбутум. Бииргэ төрөөбүт үһүбүт. Игирэ аҥаардаахпын уонна бииргэ төрөөбүт бырааттаахпын. Амма Абаҕатыгар оскуоланы бүтэрбитим. Оскуоланы бүтэрээт куоракка көһөн кэлбиппит, студеннаабытым, студент олоҕун диэни ааспытым, онтон үлэһит буолан бүттэн тахха сыл медцентрга акушерканан үлэлээбитим. Онтон бу үрбүт үт сылтан бэйэбин көрдөнөн саҕалаабытым, мин кимминий, туохпунуй, тугуныахтаахпыный диэн элбэх сетевой компанияҕа киирэ сылдьыбытым, барытыгар эстибитим, умайбытым. Онтон көрдөнө сылдьаммын Умайарбар оҕонньорбун кытта өйдөспөт буола буоларбыт элбээбитэ сөп. Аны ыам ыйыгар бүтүт сыллаахха Анаайалыын оччолорго Сайдыы диэн аат аата. Сайдыылыын бииргэ үлэлээбит медцентрга. Ону Сайдыы статуһугар алгыс диэн таһар да таһар буолбута сөп. Аны көрөн бараммын Ыйытан ити алгыскытыгар тугу гынаҕытый, өбүгэни кытта ситимниэһэбит, диэбитэ. Үчүгэйдик алгыс туһанан быһааран эппитэ сөп. Наһаа үчүгэйдик сэргии истибитим уонна ыйыппытым. Мин бу оҕонньорбор сатаан эппэтэх тылларбын ону алгыскытыгар тиийэн этэбин дуо диэбитим. Этэҕин диэбитэ. Ол тыла миигин күрүчүөктээбитэ. Ону миигин оччоҕуна алгыска суруй диэбитэ. Бастакы алгыһым Бэс ыйын биир күнүгэр буолбута, онно сылдьыбытым. Вот эн олох абараҥҥын, олох таһырдьыбыт хом санааҕын алгыска барга этээр. Аһа, алгыска бараммын этээрин бутум. Мин Быллаара таһан таһараары гынна. Ыһыах алгыһын курдук санаатаҕым дии. Тиийэммин чаа тухпаабытын испэр муннуллан сыппытын этэн таһаарыам диэбитим. Оннук буолбатах эбит. Олох атын хартыына этэ. Хайдах этэй? Алгыс алгыс кэлэн баран хайдах туох ощущение кэлбитэй, тугу истибиккиний, көрбүккүнүй? Аан бастаан ол алгыска 15 киһи этибит һэр. Билигин 200-тэн тахха киһи төрдө арчылыытыгар 15 эрэ киһи этибит. Охтоох туһаанньыт барыбытын кэрийэ сылдьан дорооболосто уонна хантан сылдьаҕыт ааккыт ким диэн диэн ыйыппыта. Оччолорго мин аатым Туйаара диэн этэ. И так сахалыы ааттаах этим сөп. Ону ыйытта ааппын Туйаарабын Амма Баҕатыттан сылдьабын диэтэ. Онно диэтим.